football Titi par zanga somsari pakwana ngai thavele don ta ila Arsenal Aberdeen le Ipswich striker Louis J Emmanuel Thomas chu UK a tollu tu rui hlo kanabi santi keji samruk lai tol ruk tumna ain nam hnoi ti hriat ni in athurwal puitenen man annia rui hlo an tol hi paun nuai ruk man hu ni in India poisa chon he thu bo sailai hian cheng nuai zaruk somkwa paruk singriat sangli zakoman zet ani an rui hlo tol ruk tum hi suitcase palia an lo da thugruwa nikum September thla khan man anni ma se an chungchang hi rel felani lok lova tuna hremna ti chuak ta chawin kumli zeltang turin an hremani Emmanuel Thomas hi Thailand le UK a rui hlo tol ruthin te kara thok palai ni in tarlan ania hetiang lama hian ain nam hnoi thuk hle ni in alang Barcelona manager Hansi Flick hian Barca a contracta La Liga a champion puyani chuan bonus adongang tiin Barca nen thudel kil an neya chu La Liga a an champion awangin adong tangei boka ma se a technical staff member ten hena Euro sing khat zelin asemral vek ni in tarlan ani thopui thate hian du sak an phu thina chu Hansi Flick po hian apom zong tak ni in alang Chelsea le Manchester United midfielder thin Nemanja Matic kum somthum paruk mi hian mei ni som pasaria Lyon le Rangers in kheltum khan akorbana tilan tur anti homophobia lam hoi chu tilang du lovin akhu daya chu wangin match ni in khel thailo tura hrem ani League 1 in ma anlang na peng pakhata he thil hi lantir turania ma se Matic hian azom thatlo awangin hrem atok ta hrem ato mek hi belcha le thei alani cheu bok ma se Matic hian Lyon a jun thla thleng dai chau contract aneya contract tharjiak turin inremna anla nei lova chu wangin ramdang club azomani chuan hrem ato hi atuar theilo mai theya chu ero malam hun kal zelin a shildon ani Wolverhampton player thin Martial kha Wolverhampton tan a khellai khan tuna PSG midfield khai pa Vitinha nen hin an khel dun mana chu wangin Vitinha hrachiang masatu te jingami khovelina a hriat lar tak em ma a lo hretu chu Martial hiania sangni somni pakhat season khan Wolverhampton tan an khel dun ani Martial hian Vitinha chungchang hi ti hian soin ni khat chu Vitinha hi season thara enge ti iriruka ti in kazota khati lai khan Porto atangin lonin kan hena a khela Vitinha khan ti hian min chang Martial Porto a kakir don chu hmuna chuan kachena hle dona ti chuan Europa top 8 club zingami kazomang tin ka ngai tuana kha chuan hepa hian Wolverhampton a khelna hmun achang manglawania ma se Manchester City emo club liantanga kaltura ain ngaiania mangrama ala chengani hi katia ma se ka ngai tuana angot khachu aloni haulo atiani Wolverhampton a khelna hmun changmang lo khan PSG khai pa ni in Champions League no moi choya chu mai ni lovin a khelna club PSG a rin roll an game khai tu berne chungin treble champion pialam champion no moi pali lai season khata choi tu zinga atelta ani tuna phei chuan football khovela hian Vitinha thatjia hi pin an soi ta thin ani hi Vitinha hian hetiang level a thlen theina tur hian a khelna klapa po atlak lum mi alo lai khan riru pau khau tak puin tin zone lian tak alo nei der towa chu atin zone a chuan chiangin malama pan ngara abe seina a chit nun zel na le a thorim na chu mal soma omin tuntin mun hi a chuang kai ta ani bere Chelsea ina an lei thar English striker Liam Delap hian UEFA Euro Under 21 in elna anram England ai o don talava Chelsea tan zok khel turin remchang anei theipha don Chelsea in Delap an lei tira an boina chu FIFA Club World Cup a chhor nga landua ma se England tan Under 21 Euro a fe chuak thei zinga atela wangin khoizoka nge Delap hi akal don a chiang lova Chelsea hian chan ngei an duwa wangin ma an langa la lotlin na po an mu Delap hi ramtan a fe chuak don talava Chelsea in FIFA Club World Cup a an chhor thei don ta ani FIFA Club World Cup le Euro Under 21 in khel hun ai nang dona FIFA Club World Cup hi June sompali atanga July thalai hol thleng an khel dona hemi chunga hian June som pakhat atanga ni somni paria chung hian Under 21 Euro an khel thung don ani hei wang hian player kum no pang zualte
FIFA Club World Cup khel thei tho si te chuan in elna lian pakhat an khel thei lo pha dona FIFA Club World Cup emo Euro Under 21 Championship emo an khel lo angai don ani chuwangin an tan chuan ui tham atling ve bok ome Cole Palmer Chelsea thiampui pa hian Champions League no moi choi towa chu Manchester City a aom lai khan ani ma se ama hi chuan angai hlumia lo thung ti hian soin ka soi to thin angin Champions League champion a tak in ngai na ka nei lo chu diktaka soidon chuan keima a aom dan ani Manchester City a Champions League no moi ka choi kha keima chuan engma ani lo mi te chuan a hlu hle a ngain an soi thina ma se champion na konga ke kha ka in rol ve mi lo tlukania group stage sa kha chuan ka khel ve chiange ma se champion tak ni na nen ain anglo ani lom ni kha champion medal kha ka pai bo bik lova kala nei khlap ma se khami tum khan ne na changtu taka in ngai na ka nei mi lo ati ani Palmer hian Champions League no moi a choi to nge ya ma se team champion na konga tha a tho tam lova chuwangin lotlinga ala in chiar thei lo ani bere player then khat chuan in khel ve mangmi lova no moi an choi poin chuang takin antar langa an ro thina ma se Palmer ero chutiang mi ani ve ho lo champion no moi a choi ve na a team ta na tho hlok tak in khel tam chhor tam pol ani lo chuan champion riuru tak apu thei thak lova in khel ve mang lova no moi choi thei ni ma sela chumia chuan alung oi thei lova ni ama nge in nasa takin thei top chua tha a tho ve na chumia an champion na chau chuan champion taka in ngai na riuru apu ve thei chau ariru put mang hi adik in ti nge enge in ngai dan le Cole Palmer hian Eden Hazard angai sang leya season thara phei chuan angai san thin Eden Hazard a hak thin Chelsea jersey number 10 ngat a hadon ani riru put mang dik taka huna mang chho zel ani chuan he naw hi ro pui zwal zel tura ngai ani Di Maria le Messi te hian Argentina tan an tho hlok dun zia chu soinon angai om love Di Maria big phei chu Messi awanga langsar tok lo ani zok hiala Argentina tana Di Maria hlutna le a theina san zia hi Messi bohroka wangin alangsar tak lo thina ma se ankar ero a chengai mi lova in kobrem tak ramtana lunglu hluzual big anni pani hian Argentina tan khomol pui champion no moi le khovel champion no moi choi an chak thin leya ma se anhun masalama an choi thei lova World Cup final mep an khel point van doina in akal san lova no moi choi lo zoka an tang ma se kumsan hi somni pakhat khan club level a Di Maria khelna le Messi khelna club in ma chonin khamitum khan an pani hian an Titi duna chu Di Maria hian soin kumsan hi somni pakhat khan Barcelona kan pe tlak tumin Messi ne na kakala khati lai khan Argentina in elna liana ala champion puilo Messi ne na khan Messi ilungai le ani ti ka ria ma se a thave kania Copa America anai toa he no moi hi kan choi nge yang ramtana in khel kan chau san main no moi kan choi man nge yang katia Messi khan nui chunga min changin national team a kanin mudonia kan chak nge atulani karing tok tak zet chea ke hian hun tam kanei to lova Argentina tan hian thil engemoti kadu ani ti in min chang khang hun lai kha chuan Argentina kor hachunga no moi choi in be se na kha kan nei tak lova thu in sei ve thin ma ila be se na kha atak taka chuan za a engzat ma kan nei lovani ma se 100% in rin tok na kan nei thunga Messi le ke khan kan ram tan Copa America no moi pani le World Cup no moi te kha kan choi kanin be se phak ngai lo shim anuwa Messi nen kanin biak po khan ti hian min sila heng no moi te hi ka be se phak ngai lo champion no moi pakhat ema chau ka du ngam troka ma se chu World Cup no moi ani thung kumsani sompalia ka thil tona wang khan World Cup a champion ve ngai lo tura in ngai na ka nei lian leya ma se hei hi football chu ani itan eng thil nge football hian alauda that israelo tin kei khan hei hi football ro rel na dikani nang hian a aya na sapo iphu achan chu Argentina ta na in hlan na tak chin chiana ini itel lo chuan engma kan lo chuak lawang ti in ka hril ati ani Di Maria le Messi te hian Argentina tan champion no moi choi chak le ma sela be sei an nei sang ngam ngai lova
World Cup final a an van duai nu phei kha chuan an tan World Cup phei chu da in awm ve lova an ngai pha hial ma se chung lai zong zong a chuan mani in rin tok na an nei lo ngai lova chu an tangkai pui zui be sei nei tlem hle ma sela mani in rin tok na atanga bultan zelin an zong zong an hlan na ra FIFA World Cup le Copa America no moite an choi ta hiala finalissima po an choi telani be sei nei san lo awangota beidon an tumbik mia lo kha an hlotlin theina lai mu poimo ania adang le chu be sei an nei san lo lai poa an zong zong hlan an bang lo kha ani ni lo se hetiang tak hian an hlotling kher lawang Chelsea chuan France goalkeeper Mike Magnan lak lu tumin andor chun zom zela a khelna club AC Milan andor mek Italian club Milan hian Paul Magdalene somni panga vel an chiara ma se Chelsea hian Paul Magdalene somni panga sen an tum lo thunga chuwang chuan Blues hian don niam mekin kum somni pokomi hi mantlom zoga laklu an tumani Mike Magnan hian kum sani somni pakhat khan France club Lila tangin AC Milan apana kum nga dai contract aziak chuwangin na kum sani somni paruk ni pui hun thleng chau Milan a hian contract aneya season thar thleng chau hi ani heiwang hian aman atam thei lova Milan tan po Paul Magdalene somni panga aya tamphut angam om lovani ma se hei hi Chelsea hian an pom sakri lo thung manginan hian kum sani somni pathuma tang khan anram France team a number 1 goalkeeper ni in ani hian ama be se tu Chelsea pan hi adu ni te in tarlan alo ni to bok English champion Liverpool chuan an forward langsar Luis Diaz ral an phal lova Barcelona le Al Nassr ten laklu tumin zui ma sela Arne Slot an kol chun zom atum hle Barcelona big hian official in Liverpool an dor towa Luis Diaz hi engzat velin nge an hral phalang tiin Colombian forward chungchanga English club hi an dora ma se Liverpool hian be se na siam du lovin Barcelona in Luis Diaz chungchanga an dor na hi Liverpool in Luis Diaz hi zorlai ani lo thuin an chang mia ani Red hian kumsang ni somni pani classic lai khan FC Porto atangin Paul Magdalene somthum pasari sengin Luis Diaz hian leya tuna hian kumsomni pariat mi niin awang lai amang meka Liverpool a hian season ni dai contract alanein kumsang ni somni pasari jun thla thleng cham theidin hmuna ading mek ani Diaz hi Liverpool elpui Manchester City point ni kum khan lak lu tumin an hel towa Saudi Arabia lamphei chuan an hel na arei to ma se tun thleng hian ama ngei po hian chua du na lam hoi engthil ma tilovin Liverpool a hian ain ngat pum hlum ri ti theiania ama ngei hian soin Liverpool a hian kalim tak zeta he hmuna hian min lom thiamin min dong song tha em ani transfer kongka ain hong le ta a kantana thaber turin ma po kan la ang enge lo thleng don kan la muang chu Liverpool hian kanin zom na chun zom zel na hun tha min siam emo kum ni dang ka contract angin ka cham zui angai ta emo po ni sela ka hlim hle ang ka din mun hi chu Liverpool a hian ain ngata he hmuna hian kantana thaber turin thutluk na malam hun thlir chungin kan siamang ati ani Luis Diaz hian Liverpool a cham zui zele cham zel lo chu Liverpool Football Club a ain nga thu asoya wangin Red Stan po hian Diaz be sei tu te lo nar atinuam zual thei ome tuna hian Liverpool player zinga Harvey Elliott chuak thei soi zinga atela achuak don ani chuan Italy lampan adu ni te in soi ani le zel Darwin Nunez po Saudi Arabia lamin an hnim nai meka Federico Chiesa po Italia akir le mai thei ti te tuna an player zinga Senior Ber Gomez point chawna thar ahma chhon arin om thu te riin Trent Alexander-Arnold le Kele Harshal felto tu Liverpool hian an player then khat an chhuatir don ni in alanga chuti rual chuan laklu lama po thanem an ngai hlea Arne Slot hian Liverpool a adu ang team adin tran tak tak don ni in alang zela chumi atan chuan chel adu te chel tumin tran ala zui ta zel bok ani Nizan Khan football match then khat international level khelania chuta chuan South America a FIFA World Cup khel phak tur zon na qualifier khel chun zom ni in Paraguay in an mikhwal Uruguay semi final nea Uruguay hian ball changtam ma sela goal ma lawom lo tluanin beise an phak lo hlea minisom pathumna le minisom riat pakhanna goal an chua awangin an tlom ta ane hei wang hian Paraguay in Uruguay hi point thumin an kal santa a
Uruguay hi tebula pangana omin Paraguay hi pathumna an omani Brazilin Carlo Ancelotti ka hroinen hnuaia an match masaber khelin Ecuador an tloa golkhung lovin team pahnih te hi anin hne tok he match a hian team pahnin golkhung na rem chang anin siam tam thei lova Brazil phei hi chuan goal shot tum thum chau an nei ani Brazil hian ball changtlem jok bokin Ecuador laka hian kong engkima a khel chhejok ti thei turin beiseian phak lova Ancelotti hian Brazil ka hroina match masabera hian 4-3-3 formation a hmanga a starting 11 masaber te chu Liverpool goalkeeper Alisson Becker goal a ventira defendera Sandro Alexandro Marquinhos le Venderson te tlarin Tlarlaya Gerson Casemiro le Gumares te atlara Tlarma Vinicius Junior Richarlison le Estevao te atlar bok ani Argentina eroin Chile rama sikhat faya chakin minisom parungna Julian Alvarez a gol khung mangin Chile national team an nea Argentina hian ball changtamin in khel thunun chungin harsalo takin point thum an hlo chuak he match hian Argentina captain Lionel Messi an bulatan lova minisom nga pasarina alut ve chawani ti hian CONMEBOL FIFA World Cup qualifying round khelmeka ramsom in elna hian Argentina in point somthum pali nein ma an hroi meka point som lain an sang fal to ani panhina Ecuador in point somni pali nein pathumna Paraguay point somni pali an neya palina Brazil omin point somni pahni an neya pangana Uruguay omin point somni pakhat an neyani Argentina hi South America lama hian an sang fa leya team dang hi chu anin thlau lutuk lo hloma Peru le Chile te hi an hniam fa le dova abak team dang pasari vel hi chu in el tok tak an niri ani FIFA World Cup khel tur hian khomal pui sang sanga in elna nei chunjom zelania chuta chun khomal pui sang sangina kwata an nei te po kan lo soilang to thina tuna hian FIFA World Cup sang hi somni paruka nei tura ramsom anin London ti chiang to in elna thleng tu tur Canada Mexico le USA te in elna khel tura tling chiang an nia anni baka hian ram pasari anin petling towa Japan New Zealand Iran Argentina Uzbekistan South Korea le Jordan te an nia anjinga Japan hi in petling masaberin March ni somni khan anin petlinga March ni somni palia New Zealand in petling vele in Iran le Argentina te hi March ni somni panga khan anin petling vele ani Japan hian FIFA World Cup round of 16 an thlen san berania New Zealand hian group stage an thlen san ber niin Iran po hian group stage aya sang an na thlengai lova Argentina ero tumthum an champion to South Korea hi FIFA World Cup an thlen san ber chu sangni pahni FIFA World Cup khania palina anni Uzbekistan le Jordan te hian FIFA World Cup an la khel phak ngai lova avoi khatnan kumsahni somni paruk FIFA World Cup khel turin anin petling ta thunga chuwangin FIFA World Cup a hian ram inlan ngai lo inlan kan mudon ti achiang to ani FIFA World Cup khel tur zona hian Asia atangin ram pariat an tlingdona chubaka chuan Intercontinental Playoff kaltangin pakhat kwata an nei bel thei boka Africa khumol puya tangin ram pakwa baka Intercontinental Playoff kaltangin an thobel thei dona North Central America le Caribbean atangin ram paruk antel thei dona heta hian in elna thleng tu ram pathum te antel ngalani chuwangin qualifying round atang chuan ram pathum chia in pet kai thei turan nia chubaka chuan Intercontinental Playoff kaltangin ram pani in telbel thei dan an nei don bok Europe atangin ram som parukin FIFA World Cup an khel thei dona South America atangin ram paruk baka playoff kaltangin ram pakhat tel thei dan an nei tela Oceania atangin ram pakhat FIFA World Cup anin lan thei dona hei baka hian playoff kaltangin ram pakhatin bel thei dan an nei don bok ani playoff kan ti big hi soikai talokila Intercontinental Playoff an tia chuta chun khomol pui sang sanga tanga playoff khel tura in pet kai te kha anin machonanga anjinga result nei tha in petling ten FIFA World Cup an khelanga in petling zota lo ten FIFA World Cup an khel don ta chuang lova chuwangin entirnan South America hian playoff atangin ram pakhat tho theima chela South America atanga playoff khelin result an nei that chuan lo chuan playoff atanga ram thobel thei an nei na hi an hmangtang kai zo don lo ti na ani chuwangin playoff kaltlang hian thobel thei nei ma chela hei hi chu an result a ain ngat don ani Nizan Khan Europa in elna UEFA Nations League semi-final nanung zo khel niin Spain le France anin machona in khel munam taka hian goal kualai alut
Spain hi gol nga goli in an chak ram ani he match a hian team pahnih in khela hmuhnam hle a gol khung tumin hun tha po anin siam tam hle mini somni pahnina Nico Williamson Spain ma hruai puin mini somni pangana Arsenal player Mikel Merino an Spain dana khung bela first half Spain in Sydney fine man hruai second half goal sari lu belin mini somnga palina a lamin yamalan penalty a hlo chua pet golin mini somnga pangana Pedrian Moisetin goal thatak akhung zuya Spain hian silifaya ma an hruai hnui mini somnga pakwana Kylian Mbappe an ama penalty hlo chua goal a chantira France sipur asu then ma se mini somruk pasarina lamin yamalin lar lein Spain goal nga na akhunga goal khat ani nuwa France beidong du big lovin mini somsari pakwana Ryan Serkian goal moi tak khungin an sipura su then vele mini somriat palina Spain player Dani Vivian an lama tilut palin on goal aneya additional time mini somkwa pathumna Randall Colomoni and France tan khung bel vele in France yen goal an khung tling mana ma se hunin dai tabik lovin Spain hi gol nga goli in France laka hian an chak ta ram ani he matcha hian Spanish rol thar kum som pasari mi lamin yamal hian gol ni khungin he matcha player langsar berania player of the match choi moina adong hialani yamala chevela munama France defender ten andang lei theilawani bera kum som pasari mi hian khelmola apuitlin tozia alantir chiang hle lamin yamal hi Ballon d'Or dong theitura Bugrit Zuala ngai ani chunzom ta zel ani he matcha hian France playmaker Ryan Serki hian senior team tan a debut matcha khela substitute player ni Marcela bench atanga alu nuwa France team game a thasot leya an sipur po an su zo man trepa ma se golan phurtam to ema wangin an su zo man talo mai chawania Ryan Serki hian France game a ngong anei lian ngal le chu wangin he playmaker talent nei thatak hi France tan apoimo chunzom zel rin na po alian tatial tial ane transfer thule ngai thak chunzom ta ila talk sport in tar langin Manchester United chuan Sporting atangin kumsom ni pasari mi Swedish goal khung khol Victor Gyökeres laglu antuma ma anlak mek na chunzom zelin bansan antum lo hlea amorim hian Gyökeres hi United kor hak tir ngei atum hle time sin tar langin Arsenal chuan Aston Villa atangin English forward kumsom ni pahni mi Morgan Rogers laglu antuma Brazilian forward Igor Paisao po Feyenoord atangin laglu antuma Arsenal hian antlar malam thuam chak antum hle Independent in tar langin Brentford chuan Manchester United ina Cameroon forward Brian Mbeumo pan magtadoi somli panga ba ka add-ons pan magtadoi somda tela an deal na chu an lo hnol saka Brentford hian kumsom ni panga mi mana hian pan magtadoi somruk aya tam an phu tani Telegraph in tar langin Tottenham chuan an team kai hruai tu Postecoglou an bandona zangna domna pan magtadoi li pein Tottenham hian kumsom nga pokomi Australian manager hi banan duwa team kai hruai tu thar Roy Andrew ruk mek ani Sky Sports in tar langin Chelsea chuan Borussia Dortmund tana khel English forward kumsom ni mi Jamie Gittens laglu tumin tran an kho meka Gittens hi tuna laglu an tumzinga tin zone len bera an nei ani Sky Germany in tar langin Leverkusen boss Erik ten Hag chuan Manchester United atangin Anthony laglu atum dona United a Anthony lalu tu hian tuna a team thar Leverkusen a hian Anthony hi thazoka cherchwa thei ain be sei ani Fabrizio Romano tarlan danin Saudi Arabian club Al Hilal chuan Napoli hena pan magtadoi somnga panga ba ka add-ons pan magtadoi li da telin Victor Osimhen leyan deal ESPN in tar langin Manchester City chuan Wolverhampton atangin kumsom ni pathumi Algerian left back Ryan Ain-Nouri an lalu dona inram na tluan tling an nei hnai to hle Sky Sports Germany in tar langin Portuguese midfielder João Palhinha chuan Bayern Munich a abese anga mun achan ngelo awangin German club a hian acham zel don empty achiang theilova chona ma chonin club dang apan mai thei Sky Sports in tar langin Arsenal chuan Real Madrid atangin Brazilian forward kumsom ni palimi Rodrigo laglu antum Florian Plettenberg in tar langin Al Hilal kai hruai tu Simone Inzaghi chuan Inter Milan a defender poimo kumsom thum pasari mi Italian Francesco Acerbi senglu atuma Saudi Pro League lama Acerbi hi laglu tumin ma alanga lani Ole khatichin kha tun tuma football Titi kan ngai thak thechin chu ni le photro se